ʻOku ʻi ai nai ha taha ʻoku sio ki he ʻOtua? Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku tui ki ai e Siasi Māmonga. ʻI he nofo mai ʻa e maama ʻiate au, naʻa ku sio ki he tangata ʻe toko ua, ʻa ia ko hona ngingila mo e nāunau ʻoku ʻikai faʻa lava ke fakamatalaʻi. ʻOku na tuʻu mai ʻi ʻolunga ʻiate au he ʻatā. Naʻe folofola mai e tokotaha kiate au, ʻoku ne ui ʻaki hoku hingoa. ʻOku ne tuhu ki he tokotaha ʻo pehē, Ko hoku ʻAlo ʻOfaʻanga eni, fanongo kiate ia. Siosefa Sāmita. Ko e ngaahi meʻa kuo toʻotoʻo mai mei he hisitōlia ʻo Siosefa Sāmita, ko e palōfita Māmonga, voliume 1, vahe 1. Kuo fokotuʻu ʻe Siosefa Sāmita ha lotu ʻoku ui ko e Māmonga. Pea ko e anga eni e lau ʻa e siasi ko eni. ʻOku ne sio ki he ʻOtua. Ka ko e hā e lea ʻa Sīsū Kalaisi naʻe fai? Naʻe pehē ʻe Sīsū Kalaisi, ko ia tokotaha pē ʻoku sio ki he Tamai. Sione vahe 6 veesi 46. ʻOku ʻikai ko e pehē kuo mātā e Tamai ʻe ha taha, ngata pē ʻi he tokotaha ko ia ʻoku mei he ʻOtua, kuo mātā e Tamai ʻe he tokotaha ko ia. Sione vahe 7 veesi 29. ʻOku ou ʻilo ia ʻe au, he ʻoku ou meiate ia, pea ko ia ia naʻa ne fekau mai ai au. Sione vahe 1 veesi 18. Ko e meʻa ki he ʻOtua kuo teʻeki ke mamata ki ai ʻe ha taha ʻi ha taimi. Ko e ʻOtua tofu pē taha ne fakatupu, ʻa ʻEne ʻAfio ʻoku ne aʻu ki he fatafata ʻo e Tamai, ko ia naʻa ne fakamatala ia. 1 Sione vahe 4 veesi 12. Ko e meʻa ki he ʻOtua kuo teʻeki ke mātā ʻe ha taha ʻi ha taimi. Kapau te tau feʻofaʻaki, ʻoku nofo maʻu ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, pea ko e ʻofa kiate ia ʻoku kakato ʻiate kitautolu. Sione vahe 4 veesi 24. Ko e ʻOtua ko e Laumālie, pea ko kinautolu ʻe hū kiate ia, kuo pau ke fai ʻi he Laumālie, pea fai ʻi he moʻoni ʻenau hū. ʻOku ʻikai malava ke fai ha sio ki he Laumālie. ʻI he taimi naʻe fakamatala ai ʻa Sīsū Kalaisi ki he Laumālie Toputapu naʻa ne pehē, Sione vahe 3 veesi 8, ko e maʻili ʻa e matangi ʻoku fāinoa pē, ko ʻene faʻiteliha pē. Pea ʻoku ke ongoʻi ʻene mumuhu, ka ʻoku ʻikai te ke ʻilo pe ko e haʻu mei fē, pe ʻoku ʻalu ki fē. Ko e anga ia ʻo ia kotoa pē kuo fanauʻi mei he Laumālie. ʻOku mahino mai he ʻikai ai ha taha ʻe sio pe mātā ki he ʻOtua. Ko ia ai ko e Siasi Māmonga ʻoku toka pe toe takele ʻaki ia e loi ʻa Siosefa Sāmita. Ko ia ai, tau toe foki hake ʻo vakai hē ki ha ngaahi veesi folofola mei he Tohi Tapu. 1 Tīmote vahe 1 veesi 17. Pea ke ʻoua ʻe tui ʻitāniti, ko e taʻeʻauha, ko e taʻehāmai, ko e ʻOtua pē taha, ke ʻo ʻEne ʻAfio e fakaʻapaʻapa mo e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Kolose vahe 1 veesi 15. ʻA ia ko e ʻīmisi ia ʻo e ʻOtua, ko e taʻehāmai. Ko e ʻuluaki ia naʻe fakatupu, ko e kimuʻa ia ʻi he meʻa kotoa pē kuo ngaohi. 2 Kolinitō vahe 4 veesi 4. Kalaisi, ʻa ia ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Hepelū vahe 1 veesi 3. Sīsū Kalaisi ko e tokotaha, ʻa ia ko e ulo atu ʻa hono lāngilangi, ko e ʻīmisi ʻo ʻEne ʻAfio moʻoni, mo ne pou pē ʻa e ʻunivēsi ʻaki ʻa e folofola ʻo ʻene māfimafi. Pea ʻi he hili ʻene feia e fakamaʻa angahala, naʻa ne nofo hifo mei he toʻomataʻu ʻo ʻEne ʻAfio ʻi ʻolunga. ʻI he taimi ni, ʻoku ke sio leva ʻoku loi ʻa Siosefa Sāmita. Ko hai te ke muimui ki ai? Te ke muimui kia Siosefa Sāmita ʻa ia naʻe mate he taufana, pe ko hoʻo muimui kia Sīsū Kalaisi, he ko hono foha pē ia ʻe taha, ka ko e ʻOtua moʻui, pea ʻoku ne nofo mei he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai. Selemaia vahe 17 veesi 5. Ko e folofola eni ʻa Sihova, Malaʻia ka ko e mafi ʻa ia ʻoku tuʻu ʻene falala ki ha tangata, pea ʻoku ne tuʻunga kakano hono ivi. Ko e hiki hono loto meia Sihova. Loma vahe 3 veesi 4. Tau tuku muʻa ʻoku moʻoni pē ʻa e ʻOtua, kae loi ʻa e kakai kotoa pē.